Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing tơlơi mơdah đĭ tơlơi mơthưr kơ tơlơi rơ̆t lĕ kơ ană ƀôn sang plơi pla ta dŏ kơ tơlơi čang rơmang. Anŭn ră anai lĕ kơmơi ƀuh lĕ tŭm hơdră kơ ană ƀôn sang ta hmâo ur krao ta čŏk hia sui thun laih. Anŭn hiư̆m ƀơi kơ bruă lĕ ană čar kơmar ta ră anai lĕ tăp năng đuaĭ pơ Mi, kiăng tŭ wăt hĭ dŏ pơ Thái, kiăng glĕ hĭ mơnam gir dơ̆ng tah. Anŭn tơlơi hơdră anŭn tơbiă mơ̆ng kơ tơpul ƀing tŭ wăt ñu tui ƀing mơnuih ƀôn sang Dêga ta pô tŭ krŭ mơ̆ng glĕ ră anai. Anŭn lu mơnuih tơña hiư̆m pă lĕ kơ bruă anai, đa lĕ nao kơ lu mơnuih, nao mơ̆ kơ mơnuih glĕ, đa lu mơnuih glĕ mơ̆ mơnuih tŭ čang rơmang kơ bruă lŏn čar. Anŭn ƀôn sang ah, kơmơi kiăng đung pơasăp brơi kơ ană ƀôn sang Dêga ta lĕ brơi ta thâo. Anŭn tơlơi krŭ lĕ brơi ta thâo abih bang bruă hmâo mơ̆n yơh. Tơdah ta hmâo gir. Yua dah tơlơi hơdip ta anai nao pă ta nao pă tŭ, ih hmâo bruă mă kah. Ih thâo phui ƀơ̆ng kah ih tui hơdip. Ƀu djơ̆ ih nao pơ Mi ôh, ih hmâo tơlơi hơdip, ih dŏ mơ̆ng tơlơi kơnăp, ih thâo phui ƀơ̆ng ih hơdip mơ̆n. Yua kơ tơlơi hơdip ta yua kơ ta pô, ƀu hmâo pô hlơi ôh, kiăng brơi tơlơi hơdip kơ ta pô. Anŭn kâo hmư̆, tui, mơi dŏ pơ Thái anai hmâo lu ayŏng adơi plơi pla lăng hmâo tŭm pô kơ sang kơ lĕ. Đa đŏk quy chế lĕ đa, ăt glĕ mơ̆n. Pơ đa ka hmâo hră ăt glĕ mơ̆n. Đa lĕ kŭp hồ sơ ñu glĕ mơ̆n. Lĕ lu Yuan plư. Ƀing kơnuk kơna Yuan anai hiư̆m pă, ñu brơi lĕ số điện thoại Facebook kết bạn tơ ñu hiăp rơ̆ wê ñu lĕ ih glĕ yơh arăng djru. Arăng hmâo ngă sat ih ôh ñu lĕ. Anŭn ñu ƀuh tui kuing ƀuh yơh lah, hlơi nao pơdjai, hlơi nao ngă kơ ñu. Ăt arăng hmâo taih kơ kĕt ñu mơak mơ̆ arăng tơbiă glĕ anai. Anăp anai tơbiă glĕ mơ̆ ñu lĕ. Ih mơ̆n. Anŭn ôh yơh ƀôn sang, abih bang bruă ih tui kơ tơlơi Yuan plư tơ ih ôh. Yuan pơhiăp Yuan ñu lĕ cơ hội nghìn năm có một. Ih tui, ƀu hmâo tal dua tal klâo ôh. Đa tal dua tal klâo anai số, Yuan anai yơh lĕ số may mắn kơ, Jrai ta lĕ pưng kơ đôč mĕt wa. Ih glĕ lĕ ih tui păt lĕ dơ̆ng. Rơnŭk anai rơnŭk ih lĕ. Ih ƀu dưi mơ̆ ih glĕ, ih ƀu dưi păt lĕ mơ̆n. Anŭn anai mơnuih đa lĕ, đa lĕ ƀuh kâo čiu anai djai wă lŏn ala kơ tih wĕ. Kâo djai plơi pla anai, ƀơi arăng anai tleh tlan djai pơ Mi tơnap, djai pơ Thái tơnap, kâo djai pơ plơi pla kâo tha lĕ. Samơ̆ ñu thâo ƀuh tơ djai pơ plơi pla, hăng djai pơ čar arăng, hơget tŭ yua ƀơi anŭn yua kơ ñu. Anŭn anai ƀu hmâo tŭ ta abih bang, ƀu djơ̆ ta đuaĭ pơ čar arăng anai ôh ta djai. Ƀu djơ̆ ta nao pơ Mi ôh ta djai. Ƀu djơ̆ dŏ Việt Nam djai, hrơi ñu djai djai yơh. Samơ̆ tơlơi djai čar arăng hă djai plơi pla ta ñu phara. Či ƀơi ñu phara, ñu ih djai pơ rơngiao lĕ arăng yap ih mơnuih krŭ. Ƀu djơ̆ ih djai plơi pla arăng yap ih krŭ mơ̆. Arăng yap ih krŭ ôh. Anŭn mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai brơi ta ƀôn sang ta thâo. Tơlơi krŭ ta mĭn lĕ anai, ta mĭn lĕ ƀuh, lui arăng krŭ kâo kiăng yơh. Bruă arăng arăng ƀu djơ̆. Bruă anŭn lĕ jing ih pơrai, ih pô, nong djuai ană biă ană čô ih pô. Tui kâo pô anai. Anŭn yơh. Tơdah kâo glĕ hĭ kâo djai hĭ pơ plơi anai hiư̆m pă. Arăng tơ yap mă ih krŭ. Arăng mơ̆ yap ih krŭ tơ ôh. Arăng yap ih djai, đuč đač, mơsĕ nua pui mơnŭ jing. Ƀu tơdah ih djai pơ Thái, djai pơ Mi. Arăng yap ôh pô anai djai čar dih lĕ ñu lah. Anăn ñu pô anai. Ană biă ñu anai, kơnung djuai ñu anai. Anŭn tơdơi arăng pŏk hră mơar. Tơdah ƀuh yơh Yuan pia lĕ lĕ. Anŭn arăng thâo ih sa čô mơnuih krŭ. Anŭn anai lu mơnuih lĕ pơtih djai, pơtih djai. Kơ djai soh djai ñu hmâo dua mơta djai. Djai ƀơi ƀôn sang khă dah ih ngă chủ tịch, ngă prong tơ mơ̆. Ih djai dŏ sang pơ sang, kơnơ̆ng ană biă ih hluh, ih ha blan, dua blan, ha thun, dua thun, mơnuih biă. Kơ ka ƀu lĕ ôh. Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Ih ƀuh mơ̆. Nguyễn Phú Trọng. Ñu tăm jing pơala chủ tịch nước. Anŭn yơh, prong. Samơ̆ ih ƀuh mơ̆. Mơ̆ng ñu djai dua blan, klâo blan, arăng dŏ hluh kơ anăn kơ ñu. Rơngiao mơ̆ng anai pơ anăp ha thun, dua thun mơ̆ng anai dŏng, ƀuh lah. Arăng wơr yơh anăn kơ ñu. Tui hăng hlâo tơ lĕ Nguyễn Văn Giáp anai yơh. Ñu tăm yơh kiăng blah ngă đưm đă arăng hlâo dih. Čŏng Pháp čŏng Mi ñu hmâo tơlơi tui ñu khó khăn. Samơ̆ truh djai ñu ƀă, arăng truh djă mơ̆, rup ñu hmâo tah. Pơ ƀing djai dih tlâo, ƀing djă bruă pơala, hiư̆m pă. Arăng čih ñu kơ arăng yơh thương binh liệt sĩ. Ñu hmâo anăn, hmâo bruă ñu ngă. Ƀing ñu anŭn yơh ană biă anŭn djă anŭn. Laih dơ̆ng kơ abih bang bruă hơdră kơ tơlơi krŭ anai. Ta anăm mĭn ta krŭ brơi kơ arăng, ta krŭ kơ ta pô. Bruă ngă ta anăm mĭn ta ngă kơ ta, ngă brơi kơ arăng, ta ngă kơ ta pô. Brơi arăng djru ta pô, ih khŏm nao hlâo, anŭn kơ arăng thâo djru. Yua anŭn ih dŏ pơ anih ataih, pơ anih ih nao, pơ anih ih dŏ. Ih anăm hmư̆ lĕ luh kơ Đảng Cộng sản ôh. Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ih pôl yang sat anŭn. Tơ anŭn anai yơh. Ñu thâo mdjai, ñu mplư ih ƀu djơ̆ ñu tơpul ta lĕ ih čem bui, čem mơnŭ, ih ƀuh lĕ. Čem mơnŭ ih kiăng ñu prŏng, čem bui kiăng rơmơ̆ng, ih sa ƀơ̆ng. Ƀu djơ̆ ih čem kiăng ñu đĭ piar ôh. Mơnŭ mơ̆ng arăng tơm mơ̆ng pŏng lĕ arăng kiăng mdjai ñu pă arăng čem breh, čem pơdê kơ ñu huĭ ñu rơpa, huĭ ñu rơwiang, arăng čem kiăng ñu rơmơ̆ng. Čem rơmơ̆ng hiư̆m pă. Djơ̆ hrơi arăng čuh ƀơ̆ng, arăng čuh ƀơ̆ng anŭn. Ană ƀôn sang ta ră anai ôh hmâo pha rel mơ̆n. Anŭn kơ tơlơi kâo hmư̆, kơnuk kơna Cộng sản Yuan klin pơ Việt Nam dêh ruă rơwe kơ kâo ñu lĕ. Ñu plư ñu lĕ brơi ƀing sang anŏ ƀing ñu glĕ wĕ. Hlơi ñu lĕ. Tui ama Lư anai, ama Hno anai, anai Phật kơ Siu ñu lĕ anŭn. Ama anai Phật lĕ hlâo ñu glĕ pơ sang arăng anai, yăm jư anai krư̆ ñu ƀơi. Anŭn kah ñu glĕ pơ plơi. Pơ Siu lĕ ñu lĕ, hiư̆m pă. Brơi ñu arăng mơ̆ng ñu glĕ lĕ brơi arăng anai krư̆ ñu vĩnh viễn tăm yơh. Anŭn ñu lĕ. Anŭn tơlơi pơmĭn tơlơi ñu pơhiăp lĕ đe yua kơ mĕt wa. Tui hlơi kâo kiăng glĕ, krư̆ anŭn bruă ñu. Ñu pơmĭn ñu krư̆ kâo lĕ ñu ƀu thâo djai ôh ñu. Samơ̆ hlâo tơ kơ ñu djai mơ̆n. Kâo ƀu djơ̆ kơ dŏ anai kâo hiăp. Dah kơ dŏ pơ plơi hmâo tự do tơlơi pơhiăp tơ anai mơ̆n pơhiăp. Yua kơ đuaĭ pơrơngiă lĕ kơ đuaĭ yua ñu tŭ čuă, ƀu djơ̆ đuaĭ yua kơ djai mŭk kơnung djuai, ñu djai kơnung djuai ta mĕt wa. Mă krư̆ ayŏng adơi ta anai ƀuh. Anŭn hă anai arăng tơm kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam hă anai lĕ arăng tơm danh sách bruă luật quốc tế hă anai lĕ. Tổng thống Donald Trump arăng tơm ñu danh sách đen. Danh sách đen lŏng mơ̆ng anai pơ anăp. Leh dơ̆ng arăng rà soát luật nhân quyền hă anai ƀuh tổng thống Mỹ hă anai lĕ ñu tŭ rút đuaĭ mơ̆ng Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Hội đồng Nhân quyền, rút đuaĭ. Leh ñu rút đuaĭ anŭn kah, tui hluai lŏn čar ƀơi khăng kơ ñu mă. Tơlơi rơngai lŏn čar ta, čar ta anai mơ̆ng anai pơ anăp ta. Thâo mơ̆ sua phao ƀu djơ̆ tui hăng čar Campuchia hăng Thái ôh. Yua dah hă anai ih ƀuh trong nội bộ đảng kơ ñu hă anai lĕ lung lay abih bang leh. Lĕ ană ƀôn sang hă anai grăp hrơi. Anŭn ur ƀơi krao, ƀơi Hà Nội, leh dơ̆ng ƀơi Sài Gòn. Yua kơ tơlơi lŏn anŭn mĕt wa. Ih ƀuh yơh. Mơsĕ tơ anŭn, abih bang bruă ayŏng adơi plơi pla ta huĭ, huĭ mă kơ Yuan, Yuan lu ƀu dưi. Lu bruă ñu, mĕt wa, ñu kiăng djai kơ bruă ñu. Ti kuñ anai ƀuh mơ̆, ñu mă. Lĕ ñu mă hiư̆m pă, ñu anai jăm jư kơ ñu kra, ñu ngă hiam tăm ih, ti kuñ ƀu dăp anai yơh. Anŭn ñu lĕ pô djă akŏ ñu lĕ anŭn. Ñu thâo anai tơdah ñu ngă ñu djai ñu soh mơ̆n. Pơ anai ñu ƀu djai ñu huĭ mơ̆n. Anŭn ñu dŏ djă đôč anai, ñu tơpăt ñu huĭ mơ̆n, ñu pơhư ñu huĭ mơ̆n. Anŭn ñu dŏ ƀơ̆ng đôč. Ñu mĭn ha čô kuñ ñu krŭ ñu lĕ. Kơ bruă anai lĕ abih bang ană ƀôn sang ta. Ñu tui mă abih mơ̆n. Wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ Thái, wơ̆t pơ Việt Nam dih. Việt Nam hă anai lan tràn anai kơnơ̆ng mơsĕ, mơsĕ. Ƀơi anih Việt Nam hă anai mơsĕ ñu yap, bom hẹn giờ anai yơh. Pơtuh mơ̆ ƀơi dŏ tui thâo. Tơlơi pơtuh lĕ ƀu djơ̆ Đêga ôh pơtuh. Yuan ñu pô mĕt wa, brơi ih thâo. Anŭn arăng lĕ kơ mơi gih pơhiăp hlơi hmư̆, hlơi lăng gih. Hlơi thâo. Anŭn yơh tơlơi thâo lĕ mơi pơhiăp, ƀu djơ̆ mơi pơhiăp ană ƀôn sang, mơi pơhiăp kiăng Đảng Cộng sản Việt Nam ñu thâo kơ mơi. Ñu ƀuh, ƀu djơ̆ phrâo anai kâo đấu tranh. Kâo đấu tranh vì kơ tơlơi lŏn ala sang anŏ ƀôn sang. Kiăng hmâo tơlơi rơngai. Samơ̆ hiư̆m pă ană ƀôn sang kiăng hil kơ mơi kơ bruă ñu. Hă anai lĕ ñu hil kơ mơi, ñu mưč mač kiăng djai mơi, kiăng tăm tơ̆ kơ mơi. Samơ̆ mơ̆ng găl hrơi lăp mơ̆ng anŭn ñu ƀuh yơh. Mơi tơ ngă ră anai lĕ ƀing mĕt wa khŏm tơ ƀôn sang ta lĕ. Ngă bruă anŭn wơ̆t kơ kâo pô lĕ. Ngă kơ ană biă kơ ñu pô. Anŭn tơlơi anai kơ mơi lĕ ruă ruai lu wơ̆t. Rŏh mơi kơ lĕ ha čô Yuan đôč ayŏng adơi ƀôn mĕt wa. Ƀu djơ̆ rŏh ta lĕ ayŏng adơi ta ôh. Hă anai ñu hil mơi, mơi ƀu ngă, mơi ƀu kơtal kơ ñu ôh. Đa tơña lĕ hiư̆m pă gih mă bruă ƀơi văn phòng gih. Anai văn phòng gih kơ dŏ anai. Pơhiăp anai. Tơdah ôh hmâo văn phòng hiư̆m pă tơlơi pơhiăp anai hmư̆ mơ̆. Tơm tŏ pô čar, hmư̆ mơ̆ tơlơi pơhiăp anai. Hmư̆ pih. Anŭn anai tơlơi tôm klôm mơi pơdah mơ̆ng thŭn 2018, tŏ mơ̆ng kơ rê. Truh anai. Anai lŏ truh thŭn 2025, 26 leh. Tơm thŭn leh. Tơdah hmâo văn phòng hlơi, anŭn pơdah hlơi anŭn djru kơ mơi. Mơi hmâo anih, mơi dưi mă bruă. Samơ̆ anih hmei mă bruă lăm ƀu djơ̆ tơ công khai msĕ hăng Đảng Cộng sản Việt Nam kiăng áp đặt. Yua dah kơt lĕ. Hmei thâo kơ hmei pô hlơi mơ̆ jing. Yuan thâo kơ ñu bruă kơ ñu ngă hơget ñu kiăng. Yuan ƀu djơ̆ ñu thâo ôh ñu dŏ lăm čar ta ñu thâo. Samơ̆ ñu ngă lăng ană ƀôn sang Đêga ta hiư̆m pă thâo khăp mơ̆. Kơ lŏn čar mơ̆ ñu khŏm ngă. Ñu lĕ kơ tui kâo ñu kiăng djai, ñu mă kâo ñu kiăng djai kâo, khĭn djai kâo, hiư̆m hiư̆m djai kâo. Kâo hmâo tơlơi tui dah kâo djai kơ ñu, hmâo. Samơ̆ kâo ƀu kiăng djai ƀu djơ̆. Brơi kơ ih lăng. Anŭn ka ƀu lĕ ôh, hmâo tơpul ayŏng adơi ƀôn sang ta ruă ruai ƀing ngă gián điệp, dŏ amăng Thái anai. Hơnai hmei dŏ truy lùng dŏ ép kơ ñu hơnai. Dah thâo ñu anŭn prăk arăng mơ̆ tŏ, rŏ pơngăt ôh tơlơi prăk. Tơlơi prăk mơ̆n đôč, dah ih dŏ Việt Nam, dŏ ih dŏ pơ Mi, mơ̆ hmâo tơlơi ôh. Dŏ bruă ih ngă anŭn arăng ôh hŏ tañ tăm. Tui kâo pô anŭn. Hmâo mơ̆ kâo hil arăng. Hmâo hil arăng. Arăng atŏh amĭ ama tŏ, arăng ñik ñak tŏ, arăng ngă sat tơ tih tŏ, amăng trang mạng bruă kơ ñu. Ră anai kâo huĭ kơ djai hơnai lĕ ƀu bruă ƀu thâo jing đôč. Bruă kâo hmâo prăk anai, bruă kâo hmâo sai huă kâo djai anai. Anŭn yơh. Pơ bruă kơ tơlơi ñu ñik ta, ñu hơtŏh ta, ta djai mơ̆ ƀu djai ôh. Yua anŭn tơlơi chiến lược kơ bruă mă anai, tơlơi pơgăl hăng triă kơ bruă Đảng Cộng sản Việt Nam hăng người Tây Nguyên bản địa anai lĕ. Ñu srăng ƀuh mơ̆ng anai pơ anăp. Tui pơmĭn lĕ ñu mă Y Quynh abih yơh, mă Ma Lư abih yơh, mă Ma Nô abih, mă Ma Sơn abih yơh, mă Sa Nôn abih yơh, lĕ či thâo abih. Msĕ kyâo, ih ƀuh kyâo. Kyâo tơdah hơbĕ đĭ ñu, ih tơngŏk sa anŭn. Ñu sa đôč. Pơ anai ñu čŏng hai lĕ hiư̆m pă ƀuh ñu tơbiă đĭ lu yơh khai. Biă lu than ñu lu mơ̆. Mơ̆ng anŭn, čem brĭm. Hlô mơnơ̆ng nơm, kơdap čem brĭm lĕ dŏ. Ta ƀu hmâo phara. Mơ̆ng anai yơh, Mi hơnai. Ƀing tơpul mă bruă tổ chức nhân quyền thế giới anai lĕ. Ƀing mă bruă ñu yâo phi chính phủ hmâo mơ̆n anai. Ƀing thông tin báo chí không biên giới hmâo mơ̆n. Thông tin djăp arăng mă hơnai. Thậm chí Yuan ñu pô hơnai cung cấp thông tin kơ hmei hmâo mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Tơdah ñu hmâo cung cấp thông tin kơ hmei hơget ñu ƀơ̆ng, ƀuh ñu ƀơ̆ng, ñu cung cấp hơnai lŏn ala Việt Nam hơnai ƀuh mơ̆n. Lŏn tŭ kăn hmâo, sai huă ñu ƀơ̆ng kăn djăp. Đa sĭ tơ čar anai đa, đa kơtưn nao mă bruă ƀơi Campuchia, đa Campuchia blơi, sĭ mơnuih ƀơi anŭn, ih ƀuh yơh. Đa lĕ ñu yâo nao ƀơi anŭn việc nhẹ lương cao, nao ƀơi anŭn pơdjai khŏp ñu lu mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Anŭn mơ̆ng anai bơni abih bang mĕt wa, ƀôn sang mĕt laih čun tơ anŭn tăm tăn, abih bang ayŏng adơi plơi pla ta tăm huĭ. Yua bruă anŭn bruă găl ta pô, ƀu djơ̆ bruă kơ arăng ôh. Pơ ƀing glĕ, bruă ñu glĕ yơh, kiăng djai glĕ yơh. Hlơi kiăng djai glĕ yơh. Mơ̆ng dŏ pơ Thái wơ̆t pơ Mi msĕ mơ̆n. Ƀing dŏ pơ Mi lĕ anŭn, dah kiăng djai glĕ yơh. Nua lĕ rơbet pô ta lĕ rơnŭk đưm arăng khan mơ̆n. Ơi pơtao anŭn kiăng iâu, asâo anŭn mơyah iâu. Samơ̆ hiư̆m pă, ƀu biă tơl hlơi anăn kâo biă anăn hiư̆m pă. Ơi pơtao lĕ kơ ñu, ih, mơnuih asâo ƀơ̆ng ih, đuaĭ mơ̆ng kâo. Ta rơmô phara, ta dŏ klă lĕ arăng wai lăng lĕ, ta thâo khăp lĕ kơ ta. Tui pơhiăp tui mă bruă anai bruă adih lĕ. Čăm ta kiăng glĕ mơ̆n. Mơ̆ng ih tơña. Mơ̆ng ih djai anŭn bơngăt ih kăn hmâo tơlơi tlaih. Pô ih kăn hmâo tơlơi tui. Kơnung djuai ih kăn thâo yua, anai yơh. Anai ƀôn sang. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang, ayŏng adơi plơi pla khăp ih mơ̆n mơnit mông tơ̆ng, mơi mơdah đĭ kơ tơlơi.